Comandante da Unidade Apoiu Servisu, Major da Infantaria, Horácio dos Santos, o Pulai, hato'o asuntu ne'e iha selebrasaun aniversáriu UAS ba dala 15, iha Metinaro, kuarta-feira, loron 6 fulan Marsu tinan ne'e. Unidade Apoiu Servisu moris husi forsa lojístiku efetivu no grupu forsa sanitária moris iha tinan 2005 no mudansa ne'e mosu bainhira iha komponente apoiu servisu ne'ebé ofisialmente kria ho Dekretu-Lei númeru 15/2006 iha loron 8 fulan Fevereiru. No ofisializa sai komponente de unidade apoiu servisu ne'e iha loron 6 fulan Marsu tinan 2009, hodi ikus mai transforma an ba unidade apoiu servisu iha tinan 2022. Ita halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e komemora dala ida tan fundasaun Unidade Apoiu Servisu ne'ebé loron ohin halo tinan 15. Ita halo reflesaun uitoan hodi selebra istória dezenvolvimentu Unidade Apoiu Servisu. Unidade Apoiu Servisu moris husi Forsa Logistic Unit, FLU, Forsa Communication Unit, FCU, no Grupu Forsa Sanitária moris iha tinan 2005. Mudansa ne'e mosu bainhira komponente de apoiu de servisus ne'ebé ofisialmente kria ho Dekretu-Lei númeru 15/2006, de 8 de novembro. Ofisializa sai komponente de apoiu de servisus iha loron 6 fulan Marsu tinan 2009. No ikus mai transforma an sai unidade de apoiu de servisu iha tinan 22. Bazeia ba Dekretu-Lei númeru 15/2006, de 8 de novembro. No implementa iha dia 6 de março de 2009, nune'e mak tinan-tinan ita selebra beibeik aniversáriu Unidade de Apoiu de Servisus. Prosesu kriasaun no dezenvolvimentu hahú kedas husi Forsa Logistic Unit no Forsa Communication Unit no Grupu Sanitária ho estrutura ki'ik iha altura ne'ebá, ho de'it efetivu militár sira menus peletaun ida. Ho ninia abilidade ema-matenek ne'ebé sei mukit, no rekursu sira materiál, ekipamentu no infraestrutura kuaze la iha, no dook husi ita-nia espetativa. Unidade ida-ne'e foufoun lidera husi ita-nia funu'na'in sira, no ofisiál balu, mak to'o Kapitaun Kaikeri, tuirmai ex-Monseñór Koronél Domingos da Costa Câmara, Amito, no mós atuál Exelentísimu Xefe Estadu Maiór FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian, Brigadeiru Jenerál José da Costa Triste, hamutuk ho komandante sira seluk ne'ebé ha'u la temi naran ida-ida. Sira hotu merese apresiasaun no elojiu ba legasi no obra ida-ne'e, husi aten-brani, aktu eroiku, no vizaun ne'ebé lori esperansa no mudansa signifikante. Husi perspetiva jornada dezenvolvimentu tinan 15 nia laran, feto no mane militár sira ne'ebé integra iha unidade ida-ne'e, ida-idak koko no halo esperiénsia rasik ba susesu no dezafiu iha misaun ne'ebé sira hala'o. Maski hasoru susar oioin, sira la hakiduk, la hamate sira-nia espíritu kolaborativa sólidu no luta. Sira hatuur korajen no determinasaun, maski buat barak kuran no ezije sira-nia pasiénsia no haraik-an hodi kumpre nafatin orden husi superiór sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.